Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр ахӕм номимӕ «Бескорыстное служение народу», зӕгъгӕ. Бацӕттӕ йӕ кодтой историон зонӕдты доктор, этнограф, профессор Гаглойты Зинаидӕйыл 100 азы сыххӕсты нысанӕн. Мадзалы хайад райста республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Интеллигенци ӕмӕ Гаглойты мыггаджы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Мадзалы фӕлгӕты театры фойейы уыд равдыст дӕр. Стендтыл ӕвӕрд ӕрцыдысты Гаглойты Зинаидӕйы зонадон куыстытӕ, йӕхи ӕмӕ йӕ бинонты архивон хуызистытӕ, йӕ цардвӕндаг. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, Гаглойты Зинаидӕ ирон зонадмӕ цы уӕзгӕ хайбавӕрд бахаста, уый. Спасибо вам большое за организацию сегодняшнего праздника. Я думаю, что мы все просто обязаны помнить, ценить. Мадзалы фӕлгӕтты ма равдыст ӕрцыд фильм дӕр. Бацӕттӕ йӕ кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Сӕ мысинӕгтыл ӕрдзырдтой Гаглойты Зинаидӕйы хӕстӕджытӕ, ӕввахс адӕм ӕмӕ зонадон архайджытӕ: Гаглойты Фатима, Гаглойты Роберт, Цыбырты Людвиг, Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Театры сценӕйыл раныхас кодтой зындгонд этнографы бинонтӕ, лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, йемӕ кусын кӕмӕн бантыст, уыдон дӕр. Радзырдтой ма Гаглойты Зинаидӕйы цардӕй цымыдисон цаутӕ, йӕ куыстытыл, йӕ раттӕг Ирыстонӕн куыд иузӕрдионӕй лӕггад кодта, уыдӕттыл. Зинаида Давидовна дала толчок новому витку развития этнографического осетиноведения, занявшись уже в начале 50-х годов XX века профессионально исследованием материальной и духовной культуры осетин. Научные интересы Зинаиды Давидовны охватывают широкий круг. Это хозяйство и материальная культура, общественный и семейный быт осетин, религиозные верования, система родства, происхождение фамилии, праздничный мир осетин, культ мертвых и погребальные обычаи. Особое внимание она уделяла абхазо-осетинским этнокультурным параллелям. Мы, потомки нашей дорогой тети, с чувством большого уважения, беспредельной благодарности вспоминаем ее активное участие в судьбах каждого из нас. Мысӕн изӕры фӕлгӕтты банысангонд ӕрцыд зындгонд этнографӕн йӕ куыстуарзондзинад, ӕнӕихсийгӕ энтузиазм ӕмӕ йӕ адӕймагады хуыздӕр миниуджытыл. Парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Кокойты Тарзан банысан кодта, Гаглойты Зинаидӕйӕн йӕ зонадон куыстытӕ дзӕвгар кӕй сты ӕмӕ сын кӕй ис стыр нысаниуӕг. Не хсӕнады афтӕ вӕййы, ӕмӕ хӕдзарвӕндагӕй райгуырӕн бӕстӕн ӕмӕ раттӕг адӕмӕн лӕггад кӕнын свӕййы традицийы хуызы. Хӕдзарвӕндаджы ӕмӕ мыггаджы кад ӕмӕ ном бӕрзонд хӕссын, уый сын фаг нал вӕййы, фӕлӕ сӕ царды сӕйрагдӕр нысан цы вӕййы райгуырӕн бӕстӕн ӕмӕ раттӕг адӕмӕн ӕмткӕй лӕггад кӕнын. Раст ахӕм хӕдзарвӕндагӕй уыди Гаглойты Зинаида Давидовна. Ныр афтӕ куы сисӕм, уӕд йӕ зонадон куыствӕллӕйттӕ бирӕ сты ӕмӕ сты иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзаддӕр. Мӕ сын ахъаззаг нысаниуӕг нӕ абоны царды дӕр мӕ нӕ сомбон, нӕ фидӕны царды. Йӕ мысинӕгтыл ма ӕрдзырдта Гаглойты мыггаджы минӕвар Цӕгат Ирыстонӕй, поэт ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон архайӕг Гаглойты Анатолий дӕр. Делегацийы цыдыстӕм, цӕмӕй нӕ хойы ном ссарӕм мӕнӕ сымахимӕ не ппӕтимӕ дӕр. Мӕ цы зӕгъын фӕнды, бузныг, мӕнӕ ацы мероприятие чи скодта, Лианӕйӕн, Андрейӕн, Робертӕн, чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта, адонӕн стыр бузныг зӕгъӕн мӕнӕ ме мбӕлтты номӕй. Мӕнӕ ма арӕх дӕр куыд ахӕм ӕмбӕлттӕ ӕрмӕст Гаглойты мыггаг нӕ, фӕлӕ цыфӕнды мыггаг, алы мыггаджы дӕр ис разагъды лӕгтӕ. Алы мыггаджы дӕр ис, кӕмӕй раппӕлӕм, кӕмӕй зӕгъӕм, кӕй ном ссарӕм, ӕмӕ нӕм ахӕм конференцитӕ фылдӕр куыд уа, ахӕм ӕмбырдтӕ нӕ фылдӕр куыд уа, Хуыцау ахӕм арфӕ не ппӕтӕн дӕр ракӕнӕд. Мысӕн изӕры фӕлгӕтты ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыст ӕрцыд чысыл концертон программӕ дӕр. Хайад дзы райстой адӕмон инструменталон оркестр «Айзӕлд», зарӕггӕнджытӕ Тасойты Игорь, Харебаты Тимур ӕмӕ Вадим. Размӕ, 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 Гаглойты уӕздан мыггаг, размӕ, размӕ, размӕ. Мадзалы ма цалдӕр кафты номыр сыххӕст кодта паддзахадон ансамбль «Симд»-ы коллектив дӕр. Мысӕн изӕр бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты къухдариуӕгад, Гаглойты мыггаг ӕмӕ культурӕйы министрад. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».